Bhacharde, tá fád is fiche roimh isteach. Agus muid ceilire Lá Idirnáisiúnta na mBan, tá forann Gaelbhratach i ggóiliúidir duine dus na scríbhneoirí, na fillí agus ar nóid duine dus na mná is aontaí atá agin sa tír seo sin í Áine Ní Ghlinn. Mar ar an omláin buineann, tuigeann muid go maith luach ionchur na mBan i neachil a réimse den saoil. Agus aniu ag cur na ceistena be mé héin mar réad be I del agus dí. Tá muid an seo aniu le leor a scríobh sí trocha bliain ó hin, dar bhainneam mná as an gná, agus tá neart ceistena gur féidir a chur faoi leor seo, is cinnte go raibh tú I bhfad chun tosaí nuair a scríobhú an leor seo, feic míad neart leabhar na léitheanta seo buinteach le mná atá écht na buinte amach acu ach mar dearm bhí tú a bhfad chun tosaí leis an gceann seo nuair a scríobh tú é in 19 Ach dús inistúin faoin rud nó faoin na rudaí a sppraig tú le tuairt faoin leor a scríobh sa chéad áit. Well, bhí cónaí orm in London ag an bhí as mar héir a seoir agus fu méid leach ó chuimhín ó marcaig a bhí gceannas ar an gúm ag an agus an rud a dtír sé orm ar dús ná teachsleabhar, cabidilí as teachsleabhar scoile a eistú go Gaeilge. Agus os rud gur séir ar a seoir a bhí an ansásta an óráin. Ach áméigean gro sa reisinéisin ag tuairt rudaí isteach chuige, dúirt sé go raibh sé ag smaoineamh ar an traseo. Strathleabhar dhéagóirí, agus dúirt sé gur hahan an stíl scríbhneoireachta a bhí agam leis, ach an traseo leabhar ólais a bhí intinige, agus dífric sé dí an céile rudaí amach spéis a gomsa iontu mar ábhar, agus ag an am bhí me ag léamh bathaisenéis Ingrid Bergman, mar bhí leabharlann beag chus bóthar bhaim I London, agus bhí sé roithíocht thart gachaid I London ag an am, agus an leabharlann seo hing sé suasáin, éon lá nach mí an gnóch, hing suasáin agus chaing roiint anna ag obaráin ag léamh ach fuair mé an leabhar álann seo faoi Ingrid Bergman, agus bhí mé á léamh, so agus bhí sa gom greibh anna chuid leabhar sa leabharlann céanna faoi bhná spéisiúla, agus bhí sé gceist go míad ar fad a léamh, so luigh mé seo le cuimhín agus dúirt mé leis go mbeadh an spéise gom plúirí beaga as saoil bhná éagsúla aránú agus scéalta dhéanamh asú sin. Agus an sin rinne mé gá leabhar don trá, an leabhar seo faoin mná agus leabhar eile faoi vitasólaíocht mná as ar daoine agus déthe. Agus bheas mé héin raibh daoine agus déthe I bhfad mí go spéisiúla, ach eiste go leor sin ceann faoin mná is mó a bhfuil spéisiúil daoine ann. Trocha bliain ar aghaidh fiú. Agus Áine, scríobh tú an leir seo trocha bliain ó hin, agus fós go minic is féidir a rá nach feictear na mrás na rólaní is lárnaí I dtaobh cinnte móra a dhéanamh. Measc tú an bhfuil mór an fiabhsaí ó hin maidir le stadas na mBan? Well, sílim go bhfuil fiabhs amhmhór tagtha ar chósaí ach tá anna chuid ibre le déanamh fós. Agus obair sílim a bhaineann le mion daoine, mar fós go raibh vinnig sa saoil bíonn spás agus deis ag an bhfear, dul ar aghaidh ina fós, dul ar aghaidh ina chaireann beatha, dul chun cíine dhéanamh san ionad ibre, agus fós bíonn mná fáice ag jugláil, pháistí, banistútí, agus saoil ibre. Mar a tharla dom héin go minic caiim rá. Bhí féidir am asaon tú leat an sin Áine, ach dá métha ag scríobh an leir seo aniu, cé iad na mrá a churtha san áireamh? Well, bheadh roinnt scríbhneoirí, bheadh Maya Angelou, a forbás
2014 scríbhneoir Americánach an raibh an éireann sin dúláin ina saoalacha agus a scríobh cuid go mhilíoch is fearr riamh. Bhí scríbhneoirí eile ann Jane Austen, Emily Bronte amach an spéis go mún tú, agus chuirthing Rosa Parks isteach an freisin an bhean a dúrtaigh seasamh ar mos agus a síocháin a chuirta ar geal, agus chuir sé tús le feachtas cearta síbhialta atá fós go raig. Agus feachtas a bhain le cearta na man chomá. An lá ar dúrtaigh sé seasamh agus a síocháin ar an mos a chuirt de ar geal. Chuir sí tús le feachtas cearta síbhialta. Agus ar nós cearta síbhialta na man tá an obair le déanamh fós maidir le cearta síbhialta daoine America. Dína gorama an focaile a muinte úsáid as dína dubha ní lis gom cad é an ceann atá ceart go polúil inis. Ach tá anna chuid ibre fós le déanamh. Ach tá anna chuid ibre fós le déanamh nach réimse, mar smuoinnig linn na pandéime de léic mé rud anna spéisiúil le déanaí, maidir le daoine gobar ó bhaile. Léic mé gur tháinig méadú amhór ar an méid taide a rinne fir sa tríú leibhéal a bhí gobar ó bhaile. Ach gur tháinig laiadú suntasach san obair haide a bhí arsúil ag maná. Agus nach léiríonn sé sin bhégan faoin gcéist eile a chuir sé bharm faoin dulchan cín atá fós le déanamh. Cad tharla a snamaná le linn na pandéime an iad siúd in anna chuid cásanna a bhí sa bhaile I món scoíochta leis na pháistí. Agus an fearr chéile beidir ina idig ag obair, mar go raibh a fós siúd rótháchtach le amach leachas éir. Tá go leor alt agus taide beidir PC feice gom sa nuacht ag rá amhlaigh sort go bhfuil the tish mahori ella a vida mohe gobert on could a smó ag fálam go bhfuil wat bí smó ar siúil ag na máthracha don chud a smó féileáthair agus sin mar a bhí a go ní. Agus sin mar a bhí gom héin caiim rá bhí mis póster fa fé blian ach mise is mó a bhí ag tógáil na báistí. Mise rinne an cinál an obair chapel sa taobh sin agus níle mic ar an faoi am an an luchfar a bhí ann. Agus bhí mé jogláil saol ibre, scríbhneoireacht, pháistí, agus sin mar atá an saol fós. Níor ceart go mbeadh sé mar sin ach sin mar atá sé. Agus ag an tús dúrma gur scríbhneoirthú ach gan dát léirigh tú an sin is iiriseoirthú is máthair agus tá go leor capíní difriúla airsa a gcónaí agus beidir ag maná mar tá pléite goin bín cúpla capín ar na maná ag go balla a gcónaí ach an raibh go i gcónaí gur hasasta go a bheith de scríbhneoir leirtí pí beag faoin a bheith de iiriseoir agus is fille tú gan dát freisin ach an raibh go gur sin a bhí rót nó an é sin a hasasta go déanamh. Ó bhí mé an óg bhí is go is socha gur hasasta bhaim rudí a scríomh. Bhín sé gcónaí ag cumascéalta dionning se anna chuid léthóireachta. Bhí coní ar mo faoin tua I gcónta Hebridáin agus ní raibh páistí eile hart oring ach de bhar mise I ma haulaíocht I gcónaí agus bhí chana chuid cóide saoilteacha mar a dearthal gom sé gcónaí agus bhín sé gcónaí ag léamh, bhín sé gcónaí ag cumascéalta, bhín sé gcónaí ag cumadánta ó bhí mé an óg ach níor cheapas riamh go dúirlóch sé go scríbhing leabhar. Níor higas go dtí go raibh san ollscoil go bíonn hastig bhaim. Anna agus is laureate na nóú freisin I láthair na thura agus gan dát bhí míid ag obair le daltaí bunscoile agus measc daltaí iarbunscoile leis ach an bhfuil éon mola agat nó éon bhil cóirla agat de scríbhneoirí óga an léanamh. Well an chóirla is socha bheith go mar chuoine óga ná a bheith ag léamh, a bheith ag scríomh. Agus a bheith fisrach
faoin saoil thar timpeall orthu a bheith ag éisteacht le gafrod, a bheith ag fichant gafrod thar timpeall ort. Mar is as na rudaí is siimplí a hagan na scéalta go minic. Agus is as na rudaí is siimplí a ecan tú agus a chluistean tú a hagan na scéalta agus na dáanta is fearr. Sin go húntacha anna. Ní donnam ghfuil é ceist eile goin don láinmh ach tá míid anna faoach go raibh tú sásta chuid don lá caithflinn Lá Idirnáisiúnta na mBan im léana agus blian aisteach idir lábh fé láthair is tócha ach tá míid ag donna dahí ar na sríanta go fóil agus is bralam gur luigh tú an sin críochnaigh tú ar faointe das suirt gur bíd na rudí siimplí a crothíonn na scéalta is fearr. Is más sin a clois agus sin go fóil ag a baile don chuid is mó agus gacéad mar sin go bhfuil de seanna bheith crothach agus saolaíocht a úsáid agus gacéad mar sin. So fá go bhíad an sin é don lá inmh mar chuid de céúire ar hata na Gaeilge agus Lá Idirnáisiúnta na mBan tá míid anna faoach go raibh tú inar déanta agus ba míid ag súla leart leat a rís anna. Míle fáilte roimh. Gur míle maige. Agad